Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чи вӑрӑмми пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вунпиллӗкмӗш хут тӳрӗ лини ирттерчӗ. Водительсене чарать, йӗркене пӑхӑнма ыйтать. Раҫҫейре шур сухаллӑ йӗрке хуралҫи акци пырать. Тутлӑ апат шӑрши сӑмсана кӑтӑклать. Шкулта Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫӗнӗ столовӑй хута кайрӗ. Чӑваш Енри агропромышленноҫ комплексне тата ветеринари тытӑмӗн ӗҫне автоматизацилеме цифрӑллӑ система йӗркелӗҫ. Ун ҫинчен калакан документ проектне тата ытти ҫӗнӗлӗхе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Агропромышленноҫ комплексне цифра системине куҫарасси федераци шайӗнче палӑртнӑ тӗллев. Ҫӗнӗ технологисем пӗрлешӳсен тупӑшӗ ҫине пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ. Вӗсем ӗҫ пахалӑхне ӳстерме, тӑкаксен шутне чакарма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви цифра трансформацийӗн икӗ проектне пурнӑҫласа пырать. Вӗсенчен пӗри – хуҫалӑх кӗнекине шута илекен система. 2023-мӗш ҫул вӗҫӗччен вара муниципалитетсен администрацийӗсен ертӳҫисемпе информаци системине усӑ курмалли килӗшӳсем ҫырӗҫ. Пурнӑҫа кӗртме палӑртакан ҫӗнӗлӗх документсен пӗрлӗхлӗ йӗркинче республикӑри хушма хуҫалӑхсен пӗрлӗхӗн реестрӗнче палӑрӗ, пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Ҫавӑн пекех ларура тӗплӗ строительство объекчӗсен реестрне йӗркелесси ҫинчен те калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Георгий Кривошеин. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вунпиллӗкмӗш хут тӳрӗ лини ирттерчӗ. Вӑл икӗ сехет те 26 минут тӑсӑлчӗ. Хальхинче чи вӑрӑмми пулчӗ. Ӑна Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн тытӑмне кӗрекен Тӑван радио тата Чӑваш наци радиора йӗркеленӗ. Мы приветствуем всех радиослушателей Национального радио и Тыван радио, а также всех, кто смотрит прямой эфир в социальной сети ВКонтакте в официальном сообществе «Чувашская республика». С вами на одной волне сегодня я, Татьяна Трофимова, и моя коллега Надежда Андреева. Время подводить итоги. Начинается прямая линия главы Чувашии Олега Николаева. Чи пӗрремӗш ыйту тулли мар мобилизаципе кайнӑ салтакӑн мӑшӑрӗнчен Валерия Никитинӑран пулчӗ. Ачасене тӗрев парасси пирки ыйтрӗ. Ҫавӑн пекех регион ӗҫне тимлекен центртан килнӗ ҫивӗч ыйтусене те уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Раштав уйӑхӗнчи ҫулсем тавралӑха хӑтлӑх кӗртесси, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, кӑшӑл чир, социаллӑ пулӑшу тивӗҫлӗ шайра паманнипе кӑмӑлсӑр Чӑваш Енре пурӑнакансем. Ҫулталӑкра чи калаҫтаракан ыйтусем вара общество транспорчӗ, вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫитменлӗхсем, каяшсене вӑхӑтра илсе тухманни, хӑрушсӑрлӑхпа ҫыхӑннисем пулнӑ. ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш Республики пӗрлешӳре регионта пурӑнакансем ятарлӑ формӑпа усӑ курса хӑйсен ыйтӑвӗсене тӳрӗ лини валли хӑварнӑ. Пурӗ 210 ыйту пулчӗ. Вӗсенчен 80-шӗ колл-центртан пулчӗҫ. Тепӗр 83-шне ятарлӑ формӑпа ҫырса хӑварнӑ. Ытти аллӑшӗ социаллӑ сетьрен. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче Олег Николаев 30 ыйтӑва хуравлама пултарчӗ. Вуншар, пиншер ҫын хӑйсен ыйтӑвӗсемпе пирӗн патне тухса эпир вӗсен ыйтӑвӗсене пурнӑҫа кӗртни вӑл питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен ҫулталӑка пиншер ҫын ытла ыйтӑвне пурнӑҫа кӗртсессӗн майӗпен-майӗпен вӗсем ҫак пирӗн влаҫ системине ӗненме пуҫлаҫҫӗ. Вот ҫак вӑл Пирӗн мала аталанма питӗ кирлӗ, питӗ никӗслӗ япала, ҫавӑнпа та, паллах, ӗнтӗ ҫакӑн пек тӳрӗ линисене пирӗн ытларах ирттермелле. Ҫавӑнпа эпир вӗсене ирттеретпӗр те. Эпӗ те, пирӗн правительство министрӗсем те тата муниципалитет пуҫлӑхӗсем те малалла та ҫавӑн пекех ӗҫлесе пырӑпӑр. Ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклесси, тӑлӑхсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси, тӑван чӗлхене упрасси, туризма аталантарасси, муниципалитетсен ертӳҫисене халӑх суйлани тата ытти ыйтусем пулчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 2022-мӗш ҫула пӗтӗмлетнӗ май чи асра юлнӑ пулӑмсенчен Раҫҫейӗн ҫӗнӗ субъектсене кӗртнӗ тӗрленӗ карта, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене чавнӑ ҫӗре хутшӑннӑ паттӑрсене халалласа Куславкка районӗнче уҫнӑ палӑк тата вӑл нумаях пулмасть асатте пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Бахтияр Велиев, Николай Скворцов. Вӗрентӳ учрежденийӗсене Раҫҫей шайӗнче хаклаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне алпиллӗк кӑтартупа тишкереҫҫӗ. Чӑваш Ен ку тупӑшура вунтӑваттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Атӑлҫири регионсене илсен виҫҫӗмӗш вырӑнта. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Вӗрентӳри кӑтарту савӑнтарать, анчах шуррипе юнашар хури тӑрать. Япӑх кӑтартуллӑ шкулсем те пур-ха. Хӑшӗсем ҫулсерен кайрисен йышӗнче. Вӑл шутра Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫшер пӗлӳ ҫурчӗ. Хуласенчи шкулсем япӑх кӑтартупа палӑрни Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Олег Николаева та кӑмӑлсӑрлантарчӗ. Пӗр-пӗр районти ялти шкул-тӑк ӑнланма пулатчӗ-ха. Анчах тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсем тӗлӗшпе ҫакна тӳрре кӑларма ҫук. Эппин, вӗсем ытти мӗн пур шкул ҫитӗнӗвӗсемпе лӑпланса пурӑнаҫҫӗ, тесе ку ыйтупа малалла ӗҫлессине каларӗ вӑл. Ларура савӑнӑҫлӑ хыпарпа та паллаштарчӗҫ. Раҫҫейри пӗчӗк тата историшӗн пӗлтерӗшлӗ ял-хулана хӑтлӑлатмалли ҫинчен калакан конкурсра Чӑваш Енри виҫӗ хула ҫӗнтернӗ. Ҫӗмӗрлере парка хӑтлӑлас ӗҫе малалла тӑсӗҫ. Тепӗр хула – Улатӑр. Кунта чылай вӑхӑт тивӗҫлӗ ӗҫсене туман. Ҫак унта пурнӑҫлакан иккӗмӗш проект пулӗ. Ҫавна май хула тата илемленӗ. Ытти программӑна та пурнӑҫланӑ май Улатӑра ҫывӑх ҫулсенче палӑрмаллах хӑтлӑланмаллине каларӗ Олег Алексеевич. Виҫҫӗмӗш проект Ҫӗнӗ Шупашкарпа ҫыхӑннӑ. Унта тӗкӗр ҫӑраҫҫи ҫӗнелсе хитреленмелле. Республикӑри хуласем конкурса хутшӑнса ҫӗнсе илнӗ укҫа 277 миллиона яхӑн тенкӗпе танлашать. Ҫав шутра 106 миллион тенкӗ Ҫӗнӗ Шупашкарӑн. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова. Шкулта вӗренекенсене паха та техӗмлӗ апатпа тивӗҫтерессине Чӑваш Енре пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ачасен рационне тивӗҫлӗ йӗркеленипе пӗрлех пӗлӳ ҫурчӗсенчи столовӑйсене юсаса ҫӗнетес ыйтӑва та мала кӑлараҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Елчӗк шкулӗнче Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫӗнӗ столовӑй хута кайрӗ. Ӑна вӗрентӳ аталанӑвӗ муниципалитет программипе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Шкул столовӑйӗнчен тухакан тутлӑ апат техӗмӗ сӑмсана кӑтӑклать. Ҫак ырӑ шӑршӑшӑн ачасемпе вӗрентекенсем уйрӑмах тунсӑхласа ҫитнӗ. Кӑҫал ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче апатлану пӳлӗмне ҫӗнетессипе ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫур ҫулта строительсем икӗ хутлӑ кермен ҫӗклесе лартнӑ тейӗн. Ӑна тул енчен те, шал енчен те хӑтлӑлатса илемлетнӗ. Ҫӗнӗ столовӑй хута яни Елчӗк шкулӗшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Малтан пӗлӳ ҫуртӗнче 80 вырӑнлӑ апатлану пӳлӗмӗ ҫеҫ ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та унта 450 яхӑн ачана вырнаҫтарма, вӗсене ирхи тата кӑнтӑрлахи апат ҫитерме йывӑртарах пулнӑ. Патшалӑх ҫак ачасене пахалӑхлӑ вӗри апатпа тивӗҫтерес тесе питӗ пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫак Елчӗк шкулӗшӗн, унӑн пысӑк коллективӗшӗн хӑтлӑ та ҫутӑ столовӑй Ҫӗнӗ ҫул умӗн хута кайни чи пысӑк парне пуль тесе каласшӑн. Столовӑй вӑл хӑйӗн калӑпӑшӗпе пысӑк пулса ҫутӑ пулни кӑна мар, кунта йӑлтах ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Паян йышши ҫӗнӗ оборудованине хӑшӗсемпе чӑн-чӑнах та питӗ тӗрлӗ енлӗ пахалӑхлӑ апат пӗҫерме май пулать. Юсав тата строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама 51 миллион тенкӗ ытла укҫа тӑкакланӑ. Ҫӗнӗ оборудовани, сӗтел-пукан, ҫутӑ кантӑксем, илемлӗ те хальхи йышши дизайн кашни апатланаканӑн кӑмӑлне ҫӗклеҫҫӗ. Мана ҫӗнӗ столовый питӗ килӗшет. Чӑн малтанах манӑн пӗтӗм ҫак столовӑйне тума пулӑшнӑ ҫынсене тав сӑмахӗ калас килет. Поварсем кунта килти пекех тутлӑ пӗҫереҫҫӗ. Столовӑй пӗр харӑс 250 ҫынна йышӑнма пултарать. Ырӑ чунлӑ та тарават поварсем никама та выҫӑ хӑвармӗҫ. Ҫӗнӗ оборудовани пулӑшнипе вӗсем кунсеренех паха та витаминсемпе пуян, сывлӑхшӑн усӑллӑ апат-ҫимӗҫпе савӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Елчӗк районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Петр Никифоров. Чӑваш Енре педагогикӑн хӗрарӑм сӑнӗ ҫамрӑк учительсен форумӗ иртрӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче вӑтӑра яхӑн ҫамрӑк педагогпа шкул ертӳҫисем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем пурте пултарулӑхра, вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ вӗрентекенсем. Форум ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва воспитани парассинче педагогсен ӗҫӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине, шкулсенче вӗренмелли майсем лайӑхланнине каларӗ. Ҫакна вӗрентекенсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Эпӗ яланах тӑрӑшса ӗҫлетӗп, хам хыҫҫӑн ачасене ертсе пыма тӑрӑшатӑп. Тӗрлӗ конкурссенче участвовать тӑватпӑр. Ҫавӑнпа кӑҫал пӗрремӗш хут Мускава иккӗмӗш форума кайса куртӑм. Унта пӗтӗм Раҫҫейри класс ертӳҫисене пуҫтарчӗҫ. Питӗ мана унта килӗшрӗ. Тӗрлӗ мастер-классенче хутшӑнтӑмӑр. Ытти регионсен опычӗпе паллашрӑмӑр. Эп шутланӑ тӑрӑх, халь ҫамрӑк педагогсене ӗҫлеме тӗрлӗ мелсем туса параҫҫӗ. Вӗсене тӗрлӗ стипенди параҫҫӗ. Ӗҫе вырнаҫмашкӑн майӗпен. Пулӑшу параҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫул 20 пин, тепӗр ҫул 31 пин парсан, наверное, ҫамрӑк специалистсем ялсене ӗҫлеме пыраҫҫӗ. Ҫамрӑк педагогсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме, ачасемпе тухӑҫлӑ ӗҫлеме май туса панине каларӗҫ. Вӗсем Чӑваш Енре ҫулталӑк учителӗ общество организацийӗн уйрӑмне уҫма, педагогсен пултарулӑх клубӗсен чемпионатне ирттерме, ачасен ҫуллахи форумне йӗркелеме сӗнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ырӑ пуҫарусене май ҫитнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Уявра пултаруллӑ та ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ вӗрентекенсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков. Полици ӗҫченӗ тата Хӗл Мучи пӗрлештерсен вара шур сухаллӑ йӗрке хуралҫи. Шӑпах вӗсем Чӑваш Ен тӗп хулин урамӗсенче ӗҫлерӗҫ. Водительсене чарчӗҫ. Ҫӗршывӗпех пуҫарнӑ акци ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен пырӗ. Хӗл Мучи ҫул ҫӳрев йӗркисене пӑхӑнмаллине тепӗр хут аса илтерчӗ. Шур сухаллӑ йӗрке хуралҫине курсан водительсем тӗлӗннине пытармарӗҫ. Ҫапах та шурӑ хура тӗслӗ патак чарӑнма хушнине тимӗр ут ертсе пыракансем пӑхӑнчӗҫ. Машине надо пристегиваться обязательно, да? Она пристегивается, я видел. Молодец, Ой, она. дедушка, ну тогда Я ее давай. хвалю. И поэтому мы ей Подарок. подарочки дадим. Ҫул урлӑ мӗнле каҫмалла? Мӗнле светофор ҫути ҫул урлӑ каҫма ирӗк парать тата ытти те. Хӗл Мучипе Юрпике ҫул ҫӳрев йӗркисене пӗлнине ыйтрӗҫ. Ӑна тимлени пурнӑҫра пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗҫ. Водителӗн тӗпренчӗкӗ шур сухаллӑ йӗрке хуралҫипе тӗл пулнипе савӑнчӗ, сӑвӑ каларӗ. Здравствуй, дедушка Мороз. Уж случайно не завез, может печку затопить, чай горяченький налить. А быть может, ты устал, пока тучи держал. Ляг немножко отдохни, Хӗл Мучипе Юрпике саламлани водительсене хавхалантарчӗ. Ҫул ҫинче асӑрхануллӑрах пулма, йӗркене пӑхӑнма шантарчӗҫ вӗсем. Паянхи кун эпир ҫул ҫине общество советпа пӗрле тухнӑ. Пирӗн ҫак акци полицейский Хӗл Мучи ячӗпе ҫыхӑннӑ. Эпир ҫак кун водительсене ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑнма ыйтасшӑн. Тата та вӗсем ҫул ҫинче яланах тимлӗ те асӑрхануллӑ пулччӑр. Ҫӗршывӗпех пуҫарнӑ акци пӗр уйӑх пырӗ. Вӑл кӑрлач уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче вӗҫленет. Кашни тарават кил хуҫиех Ҫӗнӗ ҫул уявне пуян сӗтел хатӗрлеме тӑрӑшать. Кӗрекене пуҫтарӑнакансене асра юлакан апат-ҫимӗҫпе сӑйлама Камчатка пуллипе вӑлчи те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче туянма пулать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Тутлӑ та усӑллӑ, тӗрлӗ микроэлементпа пуян ҫимӗҫсене туянас кӑмӑллисем йышлӑ. Черет тӑма пӗрин хыҫҫӑн тепри васкать. Камчатка пуянлӑхӗ Ҫӗнӗ ҫул сӗтелне илемлетсе пахалатма пултарнине кашниех чухлать. Икра илесшӗн. Тутлӑ, лайӑх, питӗ килӗшет. Лариса Алексеева пулӑ вӑлчипе тӗрлӗ салата илемлетесшӗн пулсан, Николай Петров вара хӗл кунӗсенче омега-3 витаминпа сывлӑхне ҫирӗплетесшӗн. Чавыча, палтус тутлӑ, питӗ тутлӑ и полезно. Камчатка пуллин тутине Чӑваш Ен ҫыннисем пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫак ҫимӗҫӗн пахалӑхне упраса хӑварас тӗллевпе ӑна ҫурутравран тӳрремӗнех илсе килеҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне вара пула ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Тутлӑ пулӑ кунта. Халӑх юратать. Он пӑх очередь тӑрӑх уже как при советской власти. Вӗсен пахалӑхӗ шутсӑр лайӑх. Так что килсе илме пултаратӑр. Чавыча, белорыбица, палтус, тунец тата ытти те. Суту-илӳ центрӗсем ҫинче 35 тӗрлӗ пулӑ. Ҫавӑнпа та кунта килекен кашни ҫынах хӑйне кирлине тупма пултарать. Ҫӗнӗ ҫулпа Раштав уявӗсене тутлӑ пулӑпа тата вӑлчапа кӗтсе илес текенсене Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.